Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen PJJ-nta i bas tanggal 25 September seh ku bas tanggal 1 Oktober tahun 2022. Alu bahan ogen Kejadin 26 ayat 12 seh ku bas ayat 14, temata e me kap sangap i bas dahin. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge i bas kitab Kejadin 26 ayat 12 seh 14, i bas ayat 12 isingetken, "Ierdangi Isak taneh e, janah i bas tahun e iperanina 100 kali lipat erkiteken ipasu-pasu Tuhan ia." Kekelengen ni Tuhan, adina sioge i bas ayat 12 enda, i jenda sidatken kuncina makana guna ndatken hasil yang melimpah ruah arah pendahinta, arah usahanta, kuncina e me kap erkemalangen man Tuhan. Sebab adi erkemalangen kita man Tuhan, otomatis kita ndatken pasu-pasu i bas Dibata nari. Jadi i jenda ierdangi Isak taneh e, janah i bas tahun e iperanina 100 kali lipat. Sungguh luar biasa, ya. Erkiteken ipasu-pasu Tuhan ia. Kalau Tuhan yang sudah berkehendak, adi erkiteken bekas pemasu-masun Tuhan, si la mungkin bas manusia pe banci jadi mungkin bage. Si la masuk akal i bas perukuren manusia, adi bas Dibata tidak ada yang mustahil. E maka, amin gia sisuanken pamana i bas taneh si meteng giring sunan-sunanta, adi enggo kin ate Tuhan diberkatina, kalau Tuhan yang berkehendak untuk memberkati, banci ka mejile perturahna. Mbue ka hasilna. Jadi i jenda erlajar kita arah kegeluhen Isak, maka ierdangi Isak taneh e, jenari i bas tahun e iperanina 100 kali lipat erkiteken ipasu-pasu Tuhan ia. Enda pe jadi sada persinget man banta, maka i bas kerina si ialoken kita e, i bas kelimpahen si idatken kita e, enda kerinana erkiteken bekas pemasu-masun Tuhan. Tidak ada di situ terjadi secara kebetulan. Kai pe si idatken kita genduari sitik ntah mbue, enda kerinana erkiteken seizin Tuhan. Bahkan ketika mbue pe si idatken, enda erkiteken pemasu-masun Tuhan. Labo erkiteken jagona kita, labo erkiteken beluhna kita, la erkiteken pentarna kita. Tapi erkiteken bekas pemasu-masun Tuhan, e maka si idatken ulih si mbue pe. Mungkin i bas pendahinta usahanta pe genduari enda. Ayat 13. Sangap ia lalap i bas dahinna, dungna seh kal ia bayakna. Pemasu-masun Tuhan erbahanca Isak sangap i bas dahinna, dungna seh kal ia bayakna. Pemasu-masun Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenta erbahanca kita ndatken kesangapen. Bage pe bayak i lebe-lebe Dibata. Bayak secara doni ras bayak i lebe-lebe Dibata, enda beda, ya. Ukuren manusia bayak i doni enda, mungkin mbue sen, mbue mobil me bage. Mbue rumah taneh i jah-i je. Tapi ukuren kebayaken i lebe-lebe Dibata, tetap erkemalangen nandangi Tuhan. Tetap mereken waktuna ras dirina guna Tuhan. Isak i jenda, erkiteken bekas pemasu-masun Tuhan, sangap ia lalap i bas dahinna, bage pe ia tetap setia i adep-adepen Tuhan. Sangap ia lalap i bas dahinna. Mungkin kita erbage-bage pendahinta. Lit ku juma, lit kita sebagai pegawai negeri, lit i bas swasta, lit kita sebagai pebisnis, me bage. Lit sebagai ibu rumah tangga, lit sebagai sopir, lit sebagai perbidaga. Isingetken man banta i jenda, adi erkiteken bekas pemasu-masun Tuhan, kai pe dahinta banci kita ndatken kesangapen. Janah kesangapen enda labo materi saja, tapi kesangapen enda ngasup bertanggung jawab ndahiken dahinta. Arah pendahinta pe maba dampak positif man jelma si deban. Arah pendahinta e pe banci terpenuhita kebutuhenta. La kita erdosa arah pendahinta e pe engkai erkiteken jujur bage pe ertanggung jawab kita i bas ndahiken dahinta. Ayat 14. Erkiteken lalana biri-birina ras lembuna, janah suruh-suruhenna pe nterem, e maka cian ate kalak Pilisti man bana. Enda megati kal terjadi i tengah-tengah kegeluhen manusia. Adi si langa ia nandai Tuhan, si langa ia paguh kinitekenna, Tambah erta kalak pe jadi persoalen kapna. Bagi kalak Pilisti ndai me bage. Tambah biri-biri ras lembu Isak enda, suruh-suruhenna pe nterem, e maka cian ate kalak Pilisti man bana. Erpengarapen kami kita si megiken Kata Dibata enda. Ola min latih siakap rukur adi tambah erta temanta, tapi meriah min siakap i bas ertambah-tambah kinimbayaken temanta. Malem min ateta i bas kita natap kesuksesen temanta. Ula nembeh ka ateta adi sukses temanta, tapi meriah min siakap. Jadi motivasi min man banta adina tambah kebayaken, kesuksesen teman-temanta. Kekelengen ni Tuhan i ja pe kita ringan, temata jenda sangap i bas dahin. Uga maka banci sangap kita i bas dahin, enda perlu kal kita nggeluh alu meteruk rukur bage pe pertanggung jawab. Kai pe pendahinta, pertanggung jawab kita ndahi ngenca. Kalak si meteruk rukur, idahikenna dahinna alu tutus, bage pe erkemalangen nandangi Tuhan. La cukup hanya tutus saja i bas dahin, tapi tetap pe mengandalken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. La cukup hanya ertoto saja i bas kita erdahin, tapi harus ka nge enda dibarengi dengan bekerja. Uga ninta banci ndatken kesuksesan adi kita pe labo berusaha. Uga ninta banci rani adi kita pe labo nuan me bage. E maka genduari enggo mbue dahin-dahin si banci dahiken kita. Labo dahin jadi pegawai negeri saja maka ikataken pendahin si sukses. Labo pendahin adi mbue modalta i bas terbidaga maka banci kita sukses. Tapi genduari arah online pe banci kita erdahin me bage. Jualan online. Enda pe banci kita genduari enggo erbidaga. Lanai man sewan lapakta. Cukup dengan kuota saja. Banci kita rumah nari erbidaga genduari. E maka pakekenlah teknologi enda alu mehuli. Pakekenlah wari-warinta alu mehuli. Adi tunduh-tunduh saja, kundul-kundul saja kita, labo ndigan pe banci kita ndatken kesangapen. E maka perlu kita ertoto ras dahin, bekerja dan berdoa. Kai pe pendahinta tutusi e. Megenggeng kita. Tidak ada pekerjaan yang mulus-mulus saja. Semua pekerjaan punya tantangan. Kai pe pendahinta, lit kerina perbebenna, lit kerina tantangenna. Si penting, tetaplah kita tutus ndahiken dahinta, bage pe erkemalangen nandangi Tuhan. Kalak si tutus ndahiken dahinna, kalak si tutus ia i bas pendahinna ertanggung jawab ia, iandalkenna Tuhan i bas pendahinna, pasti ndatken kesangapen i tengah-tengah kegeluhenna. Lit pe tantangen, la erbahanca mundur i bas pendahinna, tapi arah tantangen e pe jadi motivasi man bana guna banci menjadi lebih baik lagi. Perpulungen ni Tuhan i bas inganta sada persada, erlajar kita bagi kegeluhen Isak enda ndai. Isak enda kai isuruh Tuhan e ilakokenna. E makana i bas ia setia kepada Tuhan, i bas ia patuh nandangi Tuhan, Kepatuhenna nandangi Tuhan erbahanca ia ndatken kesangapen. Jadi adi sinehen kerna kegeluhen Isak enda, ndekah ia makana jumpa tuah pe me bage, tapi kesetiaannya kepada Tuhan membuat dia tidak mendapatkan kekecewaan. Seh paksana, ibereken Tuhan ka nge nandangi ia tuah ku tengah-tengah jabuna. E maka kerina kita perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. Erlajar kita bagi Isak enda ndai, setia tetap nandangi Tuhan i bas kerina situasi kegeluhenta. Adi enggo sicidahken ketutusenta, kesetianta i bas ndahiken dahinNa, amin langa gia sedat gundari ulihna, percayalah kita sedat paksa pasti sidatken. Orang yang tutus, orang yang setia, tidak akan pernah Tuhan abaikan. Pasu-pasu Tuhan e simpar man bana. Pasu-pasu e labo sen saja, kesehaten pe pasu-pasu, suami, istri, dan anak-anak e pe pasu-pasu. Kegeluhen kesahta enda si lit e pe berkat Tuhan yang luar biasa man banta. E maka kuncina gelah kita sangap i bas dahinta, erkemalangen man Tuhan, bage pe tutus kita ras ertanggung jawab ndahiken dahinta. Labo erkiteken galangna upahta maka kita tutus, labo erkiteken buena pengalonta maka kita setia, tapi kita tutus i bas ndahiken dahinta, erkiteken tek kita Dibata kap si mereken dahin e man banta. Pertanggungjawabenta i bas dahin labo man manusia, labo man bosta, labo man pimpinenta, tapi pertanggungjawabenta i bas ndahiken dahinta, e me kap nandangi Tuhan si mereken pendahin e. E maka kai pe genduari pendahinta, tutusi pendahinta e, kelengi dahinta e, janah totoken man Tuhan, gelahna banci arah pendahinta enda terpenuhi kita kebutuhenta sada persada. Kuncina i jenda, tetap rendah hati, erkemalangen nandangi Tuhan. Labo gegehta, labo pentarta, labo ngasupta, erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta, tapi erkiteken gegeh Tuhan jadi gegehta. E makana i bas kerina pendahin-pendahinta, ola pernah silupaken Tuhan. Amin lit pe tantangen, teklah kita, tantangen e pe labo ate Dibata meneken kita, tapi ate Dibata gelah banci kita reh rembakna ras Ia, reh rusurna ertoto man Tuhan mindo gegeh ras kepentaren arah pendahinta. Sangap kita i bas dahinta, sukses kita i bas pendahinta, tutusi pendahinta, janah ertoto nandangi Dibata i bas kai pe dahin-dahinta. Kerjakan yang kita doakan, doakan yang kita kerjakan, agar kita selalu diberkati oleh Tuhan. Amin.